mātou tamai o langi, le swafa man malo Yesu ke riso lo mātou li mo lo mātou whaola, wa ngau sia o mātou tuli vai mātou te ifo atu i o luma le nei tūla. Ta māwha mole ia talia ina la mātou i fonga le nei sāpati. Wha mole ta māo no le toto Yesu i Calvario. Ngaluenga Yesu le mesili on pa ia e whai ma a mātou whaitau lang sili le nei tūla o lo sāpati. Wha mole ta mai e talia la mātou i fonga. Wha mole ta mai e fio mailo ngang pa ia ina i whapeona pa ifo pa iane i whingalo mo loto lo nu. Nei e whai mātou au ililina ma teu mātou loto lau upu le nei sāpati. Whaia mātou filfilinga, whawina mātou filfilinga mo oi. Whamon mole ta mā whaatasi mai. E whapeo na sau nia lau nu mo le aso e te fio mai ai. I le swafo Yesu ole mwalau tuai nei, whamon mole whaatasi mai lau au auna. Leo ina lo ngutu le nei sāpati. Manino lau whiau. Fo ia tuelevi inga ia Yesu e whaavau lau. Amen. Yo le tātou mta upu le sāpati le nei tū lao le sāpati le tua. O le whawhine, o le whaalinga e sfulu lua lon whaipu e suma le fitu. Our message this Sabbath, I've titled it, The Woman of Revelation 12:17. So the question is, who is the woman of Revelation 12:17? O le fsili, o ai le whawhine, o le whaalinga e sfulu lua suma le fitu. Liu lau tusi whaalinga o lom tau po suma lua, a lon whai po suma le fitu. Whaalinga o lom tau po suma lua, a lon whai po suma le fitu. A maua, en whai on tātou whai tau. Ua ita fo i le tā rako le fine, o nal tuai leo ia e tau le taua mai lātou ua tutoe o lan whanau, o e ua tausi polo inga le tua, ma ua tā ofi le mau ia Yesu. Mai leo pola fionga le tua, ua ita fo i le tā rako i le fafine, o na alua tuai lea o ia e tau le taua mai lātou ua tutoe o lan whanau, o e ua tausi polo inga le tua, ma ua tā ofi le mau ia Yesu ke riso. Whafonga, ua ita fo i le tā rako le fine, o ai le tā rako. O ai le tā rako, whafonga le whai po iwa. Ua lafo fo i le tā rako tele, o le ngata tuai lea, ua ingoa il ti Apollo, ile ma Satani. So o ai la le tā rako? Satani. Ma le pola fio ngale tua, ua ita Satani le fafine, ua ita Satani le kalesia. O na alua tuai lea o ia, e tau le taua mai latou, ua totoe o lana whanau. O e ua tausi polo inga le tua, ma ua tā ofi le mau ia Yesu o le fisili. O le ale whailonga o e totoe o le whanau o le fine. E lua whailonga o le tonu le mau lea, e tātou te loa ai e totoe o le whanau. O a whailonga. O e tausi polo inga le tua, ma ua tā ofi le mau ia Yesu. O lona winga, e lua whailonga, tātou te loa ai le whanau o le fine. Amen. E lua whailonga, tātou te loa ai, o e to toe o le whanau o le fine. Ua i talal tā rako o le fine, lea kālesia, a ua i alu e tau le taua, ma e to toe o le whanau o le fine. O e tausi polo inga le tua, ma ua lātou tau fiina lea, le mau ia Yesu. Amen. Sila whaalinga olom tau po sulu lima, se tātou whai taua, whai upo suma lima e whaasolo atu anga le mau lea sa tātou whai tauina. Ono luai atu lea le ngata le vai, e pei o se vai tafe, na ilono ngutu i tua o le fine, ina ia ta whea o ia i le vai. Alinga sulua se maleono. O na fsoso ani ai leo le whanua le fine, ua whaamanga e fo i le whanua la ngutu, ma ua inu le vai tafe, ua luai atu le tā rako na ilo ngutu. Tātou te iloa, i le ata o whapeon whatuseina i le tua, ua follow le whanua lea. Le vai. Ua whaia ina le vai i le whanua. Ua sosoani le whanua le fine. Ua le man malo le vai, a ua man malo le whanua,
o lona winga o sosoani al fanua al fine ua saonga le mu ai le fine. Amen. Le ngata lea o tatou mauina le tatou mataupu mavai o le vai le sa tu lai mai ai Babilonia me Time Persia Eleni Roma Fapaupau Roma Pope o lo tautala il meo lo tumu e malo mangana ese o lo tautala il mesa iaia sa iaisa wanga i on po tau sanga o pungsa o le taimi lea sa iai le fine le vai po nupa ia ma Europa o le taimi lea sa tauna te fea il fine au tatou maul tala fa melu pola fionga le tua ua sosoani il fanua il fine ua sola le ekalesia ua latou lafi fea ia Amerika. Amen. Ata lea fa melu pola fionga le tua i le taimi o sarataisa le sa tatou paia le mataupu fano tasi ono lua sfulu sa faapea sulfa'i mai ai i latou e ta'u Pilgrim Fathers o latou sa faapea na sola mai Europa i le va'a le ta'u le Mayflower sa latou maua latou sulfa'iga i Amerika ona faapea lea ona fa'asolosolo pea le soifua o le fine po le ekalesia i Amerika. Amen. Palinga sulua sulfitu ua ita fo'i la ia lea o le tarako lea e le fine ona alu atu ai lea o ia e tau le taua i latou toe o lana fanau o e o tausi poloa'iga le toa ma ua taofi le mau ia Iesu. O le tatou launga lana i sapati lenei o le a tatou vava'aia nei po le a le upu moni po le a le a'o'oga le upu moni le a'o'oga le tusipaia e fa'atatau lea i le fine o lona fa'aliga e sumalua a lona faipu e sumalfitu. Amen. Tatou te mana'u tatou te vava'ai mai le afioga a le tua po ai le fafine lea o le fa'aliga e sulua sufitu. Manino le mea lea a'afai e manumālo le fanua o lona uiga o le sosoani a le fanua ua saoga lemu ai le fine sa'o pese sa'o. Amene. I le fa'aliga sulua suluono o fea ua fai manofoaga a le fine o le fanua po Amerika. Amene. I le fa'aliga la e sefulua suluono ua o'o nei le fanua le fine i fea i Amerika. Amene. Ua i Amerika sarataisa ua i Amerika Filadelfia ua i Amerika ai lautikai al mafuanga na a tatou vava'ai ai fa'ailoga ia sa tupululagi i le pa'ua fetū ma le liutoto o le lā o fea na tupu ai Amerika sa tupu ai aisea leaga e fa'apea ona mulimuli fa'aliga i le ekalesia. Amen. E gata i lea afai ua sa'o e tusa ma le tusipaia e le'i tafea le fine ona sa'o lea o la tatou fa'auigaina o le fa'aliga sulua sufitu e sa'o pese e sa'o. Amen. O lona uiga o le tatou fa'auigaina o le fa'aliga sulua sufitu po le fafine lea o le fa'aliga sulua sufitu afai ua sa'o tatou le fa'aliga sulua sulima e le'i tafea le fine afai ua sa'o tatou le fa'aliga sulua suono e le'i tafea le fine ona mafai lea ona sa'o le tatou a tatou malamalamaga o le fafine le fa'aliga sulua sufitu. Amen. Afai sesē le tatou a'o'oga le fa'aliga sulua sulima ma le sumaleono ua tafea le fine ona sesē lea o le tatou a fa'auigaina o le fine le fa'aliga sulua sufitu e moi. Amen. Ona sesē lea o le tatou lei'uga o le tatou mataupu o lona uiga o lo'o iai pea le fine i le fa'aliga sulua sufitu e le'i tafea le fine e sa'o pese sa'o. Fa'aliga sulua sufitu ua ita loa la'ia lea o le tarako i le fine. Amen. O ai e tusa ma le a'oga le tusipaia le fafine po le ekalesia le fa'aliga sulua sufitu. O le fasili. Fa'aliga sulua sufitu o toe ta'u mai se fine o ia se fa'aliga sulua suvalu e ia mata'u po sumavalu. E le ia se mata'u po sumavalu e moe. O lona uiga o le mata'u po sumalfitu ona mata'u mulimuli lea o le tala'aga o le fine e moe. O lona uiga o le fafine le fa'aliga sumalua sulfitu fa'afoga o le fafine le tono le fa'aliga sulua sulfitu o le fafine mulimuli lava lea o la asaga e fitu o le fine e moe. O le fa'aliga e sumalua ma le faipo sumalfitu o lona ta'u mulimuli mai lava lea
o le kalesia e moi. O lona winga, ila sanga ia e soto Semurana, Perikamo, Tuatira, Sartaisa, Philadelphia, Laotikaia, il falinga lua maltolu, la sanga fitu o le kalesia, o le la sanga muli il falinga lua maltolu, o Laotikaia e moi. O le la sanga muli la por fine lea, il falinga sumalua, e le ai semta upu, pos fai upu sumalvalu e moi. O lona winga, o le tau muli mai lava le tua, o le fine, il falinga sulua sufitu. O lona winga, o le fine lea, il falinga sulua sufitu, o le fine muli lava lea, o la sanga fitu. O Laotikaia. Amen? Laotikaia. Wa ita fo il tarako o fine. O nā alu leo ia tau me to il whanau o fine. O e tau si polo inga le tua. Maua. Tau fil mau ia Yesu. Whapirtania. And the dragon was wroth with the woman. Who's the woman? Laodicea. The church of Laodicea. Amen? Ecclesia o Laodicea. Tātou vava ai nei. Tal whaasol pito le Ecclesia. Ele o Efeso fine le whalinga sulu fitu. Ele o Semurana, ele o Perikamo, ele o Tuatira, ele o Sartaisa, ele o Philadelphia. Ai o ai. Laotikaia. Ainga muli o le kalesia. Engata ilea. O le kalesia i Laotikaia, o le kalesia muli leo lea. O le Reformation po lea. Po le toefu te ina. O le kalesia lea na amata le tausanga. Tasi valu fafa. Mai tasi valu fafa sei pa ia toe fio mai Yesu. Na le tasi lava le kalesia e toi. O le kalesia na Laotikaia. E le toi iai se isi e kalesia. O mau mai. E le iai se e kalesia lo na valu. Na le fitu e kalesia. O le kalesia mai tasi valu fafa sei pa ia toe fio mai Yesu. O na le tasi e kalesia. O na Laotikaia. Amen. Ele ai se kalesia lo na valu. O lona winga, o le kalesia le o Laotikaia, o le kalesia o lo whapea ona iai, i le taimi o Laotikaia. Laotikaia le kotikien, a people being judged. O la tolo i lalor from snonga susue. Wa fio Yesu mal me pa ia, wa alu anga tono me silion pa ia, wa te tala tusi, wa fail from snonga, ona vai leo la angel wa lale talo to ingol langi, yo to matau le tua, wa mai le tu wasolan from snonga. O le kale sia la mai tasbal fafa, sei pa ia to fio mai Yesu, o ele kale sia Laotikaia, wa I lalor from snonga. Amen. Ele popole tātou tu la fono malo. Tau silfia. Ele to iai se isi e kalesia. O le mea le mafau tangata. E mafau latou. Talu ai e le metukisi. E iai le mamona. E iai le baptiso. E iai le asfitu o te fio mai. E iai le truth that reigns. E iai le reform. Ona whapea leo I lato, o ekalesia, o lo whapea ona I lalo pui o tu la fono. I lalo le stala ma lato I ngoa, e moi. A se ofisili atu ia te oi. E le whalinga sumalua, lilo tu si whalinga sumalua. Whalinga sumalua lon whai pue ono. Whalinga lon tau pue sumalua lon whai pue ono. A maua me whenua tātou whaitau. Ona sola leo fine le vau. O iai le mea o sau nia le tua e nofo ai o ia. Na ia lātou whawhanga ai ia te ia I aso e tasi, le afe, ma le lua o se lau, ma leo nung fulu. So sili atu la sili lea. Ma le upo la fionga le tua, ua sola le whawhine I fea. I le vau. O ai ni sola le vau, o ai le whawhine. Le kalesia, o le sili la. O ai le kalesia le sa sola le vau. O whaonga I le maule le ingoa le o le whawhine. O whaonga I le whai upu le e ono le upu le whawhine. O ai la le sa sola le vau.
O le fafine po le ekalesia. O le taimi le sa sola le ekalesia le vao. 5 tolu valu se pa ia lea. Ta se fitu i valu. Ai tau silfia mele nei. O le ekalesia le sa sola le vao. O le au Wotensia. O le au Huguenots. O le au Albigensia. O la tau i le Reformation. E ese ekalesia sa iai. I le taimo le vao. O e mau mai. E leo se organization e tasi i lalo lea. I le World Committee po le General Conference. Ese le ekalesia Wotensia. Ese le ekalesia Huguenots. Ese tangata le tuol Albigensia. Ese tangata sa vapena tu lai mai. E toi langa lea. Le toi lalo lotu o le upumoni. Le tu lai mai ei ia Wesley. Le ekalesia leo lea. Metisi. Ese ekalesia. Ai fai ngoe le tua. Le ekalesia lena o le fafine. O e mau mai. O lona winga. O le fafine. E le oi lalo pui pui o tu la fono le malo. Amen. O mau mai me le tam fai faalia tu spaia. Fa mai tu spaia no sola le fafine le vao. O le mele se e to te le tangata fai mai. O le fafine ua na o le ekalesia to tasi fasino ngai kolfenisi. Ai le ai. O le mele ta o le fafine. O le ekalesia le tua. E mawhai o na tele ekalesia ese. I lalo lea. O le fafine. Ai mau mai. E mawhai o na tele ekalesia ese. I lalo mele ta o le fafine. Le mwhai on tātou wawa ai mai e teimi le sola i vau. Ese la tau. Tu lai mai Falani. Tu lai mai Scotland. Tu lai mai Roma. Tu lai mai ese. O Europa sa tu lai mai ekalesia ese. Ai sa tau le tua o le fafine. Amen. O lona winga. Ina ua o mai lai tātou tasi valu fafa. I oena a mataina mai i le aso fitu o le toe fio mai. Ai o le fafine, o i lātou umalava e a verfe au, ua o mai le tu waso o le whamasino. Amen. O ai la le fafine le whaalinga sulua su fitu. O ai le ekale, o le winga o le upu le ekale sias fitu. Tus le fia a fai o le kolfenisi le fine le whaalinga sulua su fitu. O lona winga o le kolfenisi o la tau ia o lautikaia. E mau mai. E le mawhai ona e whaawinga ina le sistak, ma le truth that reigns, ma le reform, ma isi independence, o lea lautikaia, na le tasi lava lautikaia, o na o kolfenisi. O lona winga, o le whiaua le tua whaalinga e tolu, a ngai la lautikaia, ua na o le whiaua le tua mo kolfenisi, e le mo oe mao. Oe mau mai. Aua ua se le whaawinga ina, o le fine. O lona winga la, e sao uma tātou, le anga e sao a tātou a mio luma le tua, a na o le problem lea, ua tau aso ia lautikaia, na o le problem na a le kolfenisi. Pe a whai o le fine le whaalinga sulua su fitu, o le kolfenisi. Ona le apalai le o le whiau, ua o maletu aso le whamisinonga, ia oe ma. Na o le tasi ale kalesia apalai e le whiau lea, ua na o le kolfenisi. Pe a whai o le kolfenisi, le fafine. Oe mau mai. Ai le ai. O le mau mai le ki le whaalinga e sumalua whai poe ono. Sa to tele la to Wotensia, Albigensis, Huguenots. Ese ekalesia sa el taimio pongsa. Ese ekalesia na tupu mai Falani. Ese ekalesia mai Scotland. Ese ekalesia mai tu ese o Europa. Sa tu mai e langa le upumoni na taimi. E fa sino lima anga ilea le anti-carisol tania le fitu. Ese tai. Ese ia committee sai ai tau le tua o le fine. Lona winga e mwhaianto o tele ekalesia, ma le tasi valu whawha se pa ia le fio mai Yesu, i lalo o le fafine. O outou la mai tātou, o le fafine. Amen? O oe mau, ma ekalesia esa ia,
e taua e lātou independent movements, ma self-supporting movements, po ale ngoe tau iai, o i lalo lava, o le whawhine. Amen? Ai whamailu po la fionga le tua, wa ita le tārako le whine, wa ita ia oe, wa ita kofenisi, wa ita le reform. Langa o tātou umai o lo i lalo mai tasi walu whawha, o lo tātou taumawhai ina ia alanga le whiaua angelu e tō tolu. Wa o mai tu wasor wha masnonga, whasino ina lima anga ilea, ile pa ua Papelonia. O lo taumawhai tātou ina i whapeona u stai wala au mulmuli le tua, ina ia alanga le whiaua le toi whio mai. Amen. Ai tau sila fia. Ele sa uma tātou lang. Amor. Ele sa uma e tangata ko fenisi lang. Pa penal se stack mesi e kalesia. Ele sa uma e kalesia uma lang. Na o la to e tausi polo inga le to. Mata o file mau ya Yesu. Amen. A fai o sao tusa sao e tusa mal tuspa ia. Ele ita fele fine. Ona sao leo la tātou whai winga ina o le whaalinga sulua sufitu. Sao pese? Sao. Amen? O lona winga, o lo o iai pele fine po le kalesia, il whaalinga sulua sufitu. Ele ita fele fine. Sao pese? O le whafine muli muli la o lautikaia, lava lea. Sao pese? Sao. Amen? E iai lea e kalesia. E iai ese e kalesia lona valu. Ele ese e kalesia lona valu. Amen. Ai whape fea o e to toi o le whanau o le fine. E tu samar whaalinga sulua sufitu. Whafonga whaalinga sulua sufitu. Wa ita foi tarako le fine. O na aluatu ai lea o ia e tau le taua mai ai. La tau o to toi o lana whanau. O le sili. O ai foi le tarako. O le sili. O ai o le awha o ngā ina e tarako. Ina ia tau mai e to toe mai lautikaia. O ai o le awha o ngā ina e satani. I ona pōle unga. Ina ia tau mai e to toe mai lautikaia. Diu lau tusi whalinga olom tau po sumal tot. Whalinga olom tau po sumal tot. Aron whai upo e lua. O le manu fe ai fo ina oiloa, e peo na Mary, o na vai fo e peo vai o le urosa, ma lona ngutu e peo le ngutu o leona. Tu ina atu fo i o ia te ia, e le tā rako na malosi. Ma lona nofo ali, ma le pule tele, le fisili. O le manu fe ai fo ina oiloa, e peo le na Mary, o na vai fo e peo vai o le urosa, ma lona ngutu e peo le ngutu o leona, ua tu ina atu fo ia te ia e le tarako, lona malosi, ma lona no fali, ma le pule tele, o le sili. O ai man fe ai le tau talanga i ai le upo le tua, i le maule. O le pule ai? O le pule a rompope. O fea maua mai ele pule a rompope. Mai le tarako. O ai le tarako. O sa tani le whaawinga mua lava le tarako. Ai e wa ai le mau. Whafonga le upo le mau. O tu ina atu fo ia te ia ele tarako lona. Malona. Malea. O sili. O fea sa iai le no fo ali i o tarako. Mantua, il taimi le sa whanau mai ai e su whalinga suma lua. O ai le sa whatalitali na e whapeo na e whasiotia le tamarfine. O le tarako e moi. Me lupo la fionga le tua le tarako a. Tarako mumu. Sa tam whaila satani, e alai le ata leo le tarako. Tarako mumu. E whatalitali e whasioti ai. Yesu ina wafio mai mwhanau mai. Ai tau silafia o herota, o ia sai lalo pule angai.
Roma whapaupau, o lona winga, o le tarako, o lona winga mua o Satani. A ele isau Satani, ma ona nifo e lua, ma lana spuni po lana fork, ina e whapeona whasioti ai ai. E whapewhena whaonga, on tam whai Satani e whasioti Yesu. Ele pule a Roma whapaupau, o lona winga, o le tarako, o lona winga lona lua, o Satani, e ngā lueanga i malo Roma whapaupau, ina e whasioti Yesu e moi. O silila, o aile pule le sa so mai una ua mawai Roma whapaupau. Roma pope, o whena maua mai ele pule a Roma pope. Mai a Roma whapaupau. Aisea, whafonga whaupo tolu, whaupo lua. Ua tui nā tu fo ia te ia ele tarako, o ele tarako lea, o Satani, le sa ia whaonga ina Roma whapaupau. Oi mau mai. O le tarako la, o lona winga, o Satani sa whaonga ina ia Roma whapaupau. Ua tui nā tu nei Satani, le pule lea sa ia Roma whapaupau, anga ia Roma. Pope, 5 ti a. Oi mau mai. O na pule aila ia leo Roma pope, mai le 5 sei pa ia le altau sanga. Tas fitu iwa valu. A o fai ifo la le mahalosi o Roma pope. Sa tātou wawa aine i whaalinga sumar tolu. Alon fai po sumar tasi. Hei tātou fai tau. Nā uiloa fo ile tasi man feai. Walua e nai whanua. O iai fo i ona nifo e lua peo nifo sta mai mamoe. A ua tau tala ia peo sta rako o sili. O ile maa lole tūla i mai whanua. O ile maa lole tūla i mai whanua. Amerika. O le alima lefa mai le upola feo ngā le tu o le a whaia e Amerika. O le ala upola feo ngā le tu o whai po sumaltas. Tau tala wha tā rako. O le ala fusili lesa o fusili ngia atu whaalinga sulua sufitu. O aile tā rako lea o le a tau mai e to toi o le whanau o le fini. O ai? O Amerika. Sa tātou wa aia le swinga o le pule wha tā rako. Sa ave Satani le pule ia Roma wha paupau. Ina e whasioti Yesu. Maliu Yesu, tūlai Yesu, a fio Yesu langi. Ua sui le pule wha tā rako. Ua sui mai a Roma wha paupau. Ua ave anga ili manwhi ai mua mua whalinga sumaltolu. Ua ave lana pule, lana no whali. Malos tele. Ua sui mai anga a Roma pope. Mau mai. Ma le 5 tas fitu i valu. Sa pule wha tā rako ai Roma pope. I sa wanga i teimi o pongsa. Pa ia tas fitu i valu. Pa u pa pe toi lalo pe ave wha tangata o taua pope pio ono. Pa u le manwhi ai mua mua. Tu lai man manwhi aia. Lona lua, oi. O Amerika. Af mai lupo la fionga letua. E iei le taimi. O le atau tala wha tā rako ai ai. O lona winga. Ua sui le pule whatarako mai a Roma whapaupau, ia Roma pope, sui le pule whatarako mai a Roma pope, anga ia Amerika, ona whamaile whalinga sulu o sulfitu, ua tau le taua, o le tarako, ua whaonga nei e Satani Amerika, o le a ia whaasawa ina e to toi o le whanau o le fini. O lona winga, o sauanga ia o le asau, o sauanga ia o le asau, whafonga, o sauanga i o le asau, o le a whasiotia, o le a tuuina atu tunga mau, o le a whaasawaina e Amerika, ma malo au whaatasi, i lalo puleanga Roma pope, i la tau o e to toe o la takaia. O i la tau mai i, o i la tau mai Gorfenisi, o i la tau mai le Sistek, o i la tau mai le Reform, o i la tau mai independent movements, o i la tau mai le organized body, o i la tau umalava, o e tausi polo inga letua, mai a i la tau le mau ia Yesu. O mau mai le uinga le me, leo tum whai nei whapian wha malam la matu. O le e ka le siala, po le woman, po lautikaia o outou, o i se ka le sia uma, tu whata so i tātou o le fine. Ai e le teimi, o le a tau ai le tarako. Whaongae au o pong sa Amerika, ina ia whasawa ina e to toe o lautikaia. Amen. O e tausi polo inga le tua, ma tau file mau ia Yesu. O le whailonga la o e to toe o le whanau o le fine. Iakopo e lua. Liu lau tusi, le upu al tuspa ia, ele tusi o Iakopo. Iakopo alon tau po e lua, alon whai upo sfulu,
Mas sfuma lua. Se pa ia fai po suma lua. A maua fai tau. Awa se tausi tu la fono uma. Ayang sala i se metas. Ono sala ia i me uma. O ia na fetalai mai. Awan mulua. O fetalai mai o ia foi o ia. Awal fasio tangata. A fai e te muli lua. Awa e fasio tangata. Wa fai oe masol tu la fono. E whapea ono au tau tala, e whapea foi ono au tau whaia. Pei o e sino ina tu la fono o sao tonga, whafonga whai upo spulu. A wā o se tausi tu la fono uma, ai anga sala i se mea tasi, o ano fo sala ia i mea uma, o le sili, o le ale whailonga mua o e to toi o le whanau o le fine. O le ale whailonga mua, o e tausi polo inga le tua. Mai lupo la fionga le tua, o le whailonga mua, e i loa ai e to toi al whanau lau tikaia. Lātou te tausi polo inga le tua. O le ala winga o le mele ta o le tausi polo inga le tua. O le mele ta o le malo le angsala. Whafonga le upo Iakopo. A wā o se tausi tu la fono uma, ai anga sala i se mea. E tasi, lona winga, o le tausi o polo inga, e le mawhai ona e tausia polo inga, ma e solia polo inga, i le taimi e tasi. O le tausi o polo inga, mua, lua, tolu, wha, lima, ono, fitu, walu, ivas, fulu, ato atoa, le tausinga o polo inga. O lona winga, a whaiwa e tausia polo inga, e te lea sala i se mea tasi. O e mau mai whai longa o e tutoe o le whanau. A whai o independent movements o e tutoe o le whanau. O lona winga o independent movements uma e manuma lo i ang sala. E sa o pese. O e tutoe o le whanau o le fine, e manuma lo i ang sala. E tausi polo inga le tua. Amen. O le upo Iakopo. Whafonga le upo Iakopo whai upo mta upo e lua no whai upo sfuru. A wā o se tausi tu la whana uma. Ai anga sala i se mea tasi. Ua no fo sala ia i mea uma. O e to toe la whana o fine. E le no fo sala i se mea tasi. Amen. E ato toa. Leo si ta ima le alofa i le tua. Whafonga. A wā o ia na whetalai mai. Aua lea. Aua le mulilua. Tu ulau lima i il maulea. Tato wol ma taiolum ta upo lima. Tato toe fo i mai a Iakopo. Liun ma taio. Ma taiolum ta upo lima. Ma taiolum ta upo lima. Matayo lima. Aron fai po losu mal fitu. Mare losu mal valu. Matayo lima losu fitu losu valu. A maua. Fai tato fai tau fatas. O au tau falongo na fai mai ye ana moa. Aua e te mulua. Ai au tu fai atu au ia te autou. Ai se va ai atu le fafine ina ia manao iai. Ua uma ona mulilua ma ia ilona loto. Aua te tau mai a te au. A e alu le city. Ona iwa aila e tama. Talavou. Poa. Tama poa. E va ai atu alu ifo sten paalani ma ofu voinale toi titi lava ilo atu lea. Ia le itu le itua. Aua te tau mai a te au. Ola o tepal tama lea ma wawa ai atu le alu le fine pol teine. Ma whapea ifo, oka se maa nai o se vai. Usum tu whafine. O le upo le fionga le tua. O la uwa ai le whafine. Ma e mana o iai, o le anga sala i le loto. Usum tu whafine.
o le upo le tua, o le mele tau o le manmalo i le angsala, o le manmalo i iau ma faufaunga. O le manmalo i iau upu, o le manmalo i iau mea e fai. E le mawhaia pe ale ia Yesu. Amen. Aua tau mai e te au, tama po ale wa ai e tu le aluifo ale steine le po ai teine. Po sto lua fo yo seisi. Ai wa ai ota se ma nei o lana ofu. Le ai. Amen. O le muli lua. Tau silfia o le muli lua ele o se mea elena o le whaatinoina. O le muli lua e tupu mua i au le i whaatinoina. O le whiau lea o le tausia polo inga. O le whiau lea o le manmaloi le sala. Ua whapeona a fio Yesu i tu tonu o le loto. Ua tasi ma Yesu. Ua le tae maa fau i mea o le laulangi. A ua tuu i le tuala na loto. Ina i whapeona ola i le soifuanga manmalo le sala. E le whaingo fia la le ala langi. O le ito fua i lo uso o tau e Yesu. O le fasioti i le tangata. O lo tau talanga i lea, leo langa fa le nganga. E fai ngofia le ala langi, e le fai ngofia. Amen? E le fai ngofia le ala langi. O e to toi al whana o fine, e manu maa loi lea, i le angsala. E le o independent movements la e to toi. Le anga a whapeo independent movements e to toi. E manu maa lo lava independent movements i le angsala. Amen? Liulau tusi Iakopo. Iakopo e lua. Alon fai po sumaltasi. Iakopo lom tau po e lua lom fai po sumaltasi. Awa o ia na fetalai mai. Awa le mulua. Ua fetalai mai foi o ia. Awa le fasio tangata. A fai e te le mulilua. A ua e fasio tangata. Ua fai oe masoli tu la fono. Amen. Ia whapea ona o tau tala. Ia whapea foi ona o tau whaia. Pei o e whamasino ina ili tu la whono lea. O le sao le tonga. O e mau mele se senga o le fine mai toi o lan whana. O le fine o e ka le sia uma. O lo whapea ona ave ina le whiaua. Angelu totolo. O e to toi. E tai tō tasi mai nu, tai tō tasi mai ainga, mai tō tono e kalesia, o na o la tau ia e man maa lo leang sala. E le sao uma la lea, lau te kaia. Amen? E le sao uma ia nu o le tua, na tai tō tasi, tai tō lua. O ea, tau si polo inga le tua. Liu lau tusi momolio ane. Momolio ane tolu. Ano fai po e valu. Se o le iwa. Momoli ane tolu. Momoli ane tolu. Fai po e valu. Ma le iwa. A maua fai tau. O le fai le angsala. Mai le tia apolo lava ia. A wawanga sala le tia apolo. Talu le amtanga. O le mea lava lea na faalia mai ai le alo le tua. Ina ia wha umatia e ia ngā luenga al tia Apollo. O lato uma o e wa whanau mai le tua. Lato te le whaia le angsala. A wā o lo tu mau tonu ia te lato lan fua. E le ma whai foi o nā angsala. A wā o whanau mai i lato. I le tua. Whafonga whai po valu. O le whai le angsala. Mai le tia Apollo lava ia. O lona winga. E ma whai on tato iai tono lauti kaia. E mwhai on tātou iai tono le kale sia aso fitu o le toe fio mai. E mwhai on tātou whapea o tātou o le whanau o le tua. A o e whaia le angsala. E moi. O na whamaila rupo le fio ngā le tua. O le whai le angsala e mai te Apollo la via. Uso me tua whawhine. O le whina ngalo o le tua. Ia tātou a. Ia tātou aua ne toi whaia le angsala. Amen? Langa o lo tato I lalo whamsinonga susui. Tau sila fiel me le whamsino ina inu o le tua. O le ale me whaongai le tua ina I whamsino ina I lau tikaia. O le tu la fono. A whaila o te nofsala le tu la fono lona wha, po le tu la fono lona lima, po le tu la fono mua, po le tu la fono lona fitu.
Po le a tu la fono i esfulu, po polo inga i esfulu o una fsalai, e whaamsino ina au e tu la fono. O lona winga, e te tau ona o tū ilu mo le tua, e ala i le toto Iesu whafonga, e ala i ai? E ala i le toto Iesu, Filipi whaasuma tolu, o te mawhaia mea o malawa i whaamalo si mai ai, o ke riso i a te au, ona o le toto Iesu i Calvario, ona o le malio Iesu, ona o lona soifua na tuina mai, ona o ia malona alofa mo oe mau, ua mawhai ona o man maloa iai, ina i mea uma o le Calvario. Ona tū leo tātou luma o tū la whono. Ua whaasolo nei le tua, mua, lua, tolu, wha, lima, on, fitu, walu, iwa sfuru. Ua wha peona whamasino ina le tangata, o loo tū i le taua mitono ina o Iesu Keriso, ma le toto Iesu, mai le tua. Te le no sala i luma o tū la whono. Leanga ua umana tu atu ia Iesu, lo sala i Calvario. O la tōla i o e tu toia whana o fini. E man malo le sala. Mai le ropo la fio ngale tua, o le fai le sala. Mai le tia Apollo la via, a wawang sala tia Apollo, talu le mtanga. O le mea lava lea na faalia mai ai le alo le tua. Ina ia faa umatia e ia ngaluenga le tia Apollo fsili. O le an ngaluenga le tia Apollo. E tu sa man maulea, o le an ngaluenga le tia Apollo. Fafonga, o le fai le sala, e mai lea. Te Apollo la veia, o le alan ngan wenga te Apollo. O le fai o le ansala, o le anma fu angan fa pena sawa Yesu. Fa matia e ia ngal wenga te Apollo, o le anma fu angan sawa Yesu. Ina ia fa matia e ia le ansala, ina ia fa pena tuina mai ate e ia ia te tatou, le manu malo le ansala. O noi. O no Yesu. Amen. O ia maua ma ele soifua man malo, o Iesu Keriso. Ma fuanga na mo moliane lima, alon fai po sumbalua. Fai un tato fai tau mo moliane lima, alon fai po sumbalua. A maua fai un tato fai tau fatas. O leo ia te ia le alo, o ia te ia le ola. O leo ia te ia le alo le tua, e leo ia te ia le ola. Amen. Iesu o te tonu ia te tatou. O mafuanga le na fio mai Iesu. A fai e istangata na te o ina ele mafai ona e man malo le sala. O tatou o ina le o onga te Apollo. E vai tangata yoe. E masai tangata yoe. Ai atu ina atu i luma le tua. Ma e tausi i polo inga le tua. Ma e tausi e ala i pui o tu ina mai le tua. E mafai ona tu ina atu le tua ia te oe ma uman malo. E le mafai on tatou man malo le sala. Pe a whai na le lua i tu lai te moe le po. E mau mai melo te whai atu ia te oe. A e soli pui o le health message. E le mawhai ona e man malo le sala. Amen? O lona winga e iai guidelines. E mawhai o e tauan tatou walai. Ina e whapea ona mawhai ona pui lau soifua malo wala. E le tua. Te le nofo. Sau tangata wha misa mai a te oe. Mai le upa le tuspa ia. Di liu le sia. A la fau. O lona winga. A whai wha misa mai le stangata ia te oe. A whai la e wha pea i fwoi lau loto. O le a li liu le sia o a la fau. A o le au tutu pe i. O le a me tupu pe aso nga whai mai pe me le stangata le anga tutu me wha longo ti e. Vela. A la tutu. Ie moi. O le ale guideline e ola i tangata. Li liu le si ala fau, malu e se. A mau mai. E iai guidelines e man malo e le ang sala. E te le wha pe melen wha o so il te Apollo sta Iesu. O so i fo hilalo. Ua wha mai le upo le tua, o le au mai angelo e sapai a te oe. O le ase me whai e peana wha pe puna i lalo Iesu. E oti, aisea. Le anga ua tuu nei luma o Iesu lea. Le whao so songa. Ai wale obey Yesu i guidelines e manu malo ai. Amen? E iai guidelines e manu malo ai. Au sailai tātou guidelines ia. Ona o maile le tua le avanoi na ia tātou manu malo ai. Amen? Ai atu tua ai pia ma whapea puna i lalo. O ia, lau puna ia i lalo le anfa mai upo la fionga le tua sapspai au angin.
ia puna atu na lengi angelu lo. E moi. Ai sea, wale obey I guidelines. Amen. E te le fa pe e te ai me ino sia o mai fota. E te ola mtuale leila valo health e moi. E ai guidelines e te healthy ai e moi. A ele obey la guidelines e te healthy ai. Ele ma fai ona e ai me ino sia. Ai tu ai runga ile unga lo soifuanga. Ole matua I illa la valo pa. Amen. Ia le tua. Moli ane tolu fai po valu maleiva. Na fio ma Yesu ina ia fa peona ia tale peina ngal wenga te apa. Fa fonga ile upo Yesu ile Yohane. Yohane mta upo valu. Yohane alom ta upo valu. Yohane valu. Alum fai pe tosu malua. Yohane valu alum tau pe tosu malua. A maua, fai tatou fai tau vatas. E lo foi o tau me moni. E tu sa loto foi o tau le upumoni. Fai lupa whionga le tua. E lo foi o tau le me moni. E tu sa loto foi o tau le upumoni. O le siri, o ai le fetalai anga ia Yesu. O ai? Le sa fetala Yesu le au fariseu ma le kalesia tangata ai Israel. Af mai lo po Yesu. E lo e o tau me moni e tu sa loto o tau le. Ai o mai foi na fa mai le au fariseu. Ma to tele I polonga lava o ma tau al fa nau a per amo. An fa mai le po Yesu fa fonga. I le po Yesu. Fa po tolsu ma fa fa tato fa tau vatas. Ona tali mai le o la tau ya te ia. O ma tau nei o fa nau a per amo. Lei fai lava I matou ma polonga o setas. Pe fa pe fea ne fai mai. E tu sa o loto auto. Ua tali atu Yesu ia te lato. E moni. O te fai atu ia te auto. O se fai le ansala. O le polonga o le ansala. Usom to fa fine. O le fe au muli. Au le e fio mai Yesu. O le fe au le man malo le ansala. Man malo ia Yesu Kiriso. Amen. Leanga oi lalo famsinonga. O le tula fono le famsino ina I tatou. Ma fo angal na wa ia meta o famsinonga sue. O lo fa peona tu ina mai le tu famsinonga. Ina le ngata famsino ie woti. Ai el time o mai famsinonga ie ola. E o mai lo famsinonga ie ola. O lona winga, o la tau ia e ola il taimi lea, e te taona ato toi lumal tu la fono, a wa ale ato toi lumal tu la fono, uno fsala, o le taui, o le oti. E mau mai. Amen. O e to toi la alfana ulfini, e man malo i le ansala. Tatu liu Roma valu, Roma valu, alon fai po sumal a Yohane valu fai po sumal tas. Yohane mtau po valu. Alon fai po sumal tas. A maua mfai tato fai tau fatas. O fai mai o ia, leli ie, ele ai lava se tas. Ona fetala ia tu leo Yesu ia te ia. O te lefa sala fo ia te oe. Alu ia oe. Aua e te toe ang sala. O sea o onga Yesu lea o onga lea. Amen. Ase sila leia mele o tupui. O le fine taltane. Ua maua ere au farsaio. O lo fa peona mulilua. O na lato au maia le fine taltane. E ave ia Yesu. Ina ia fa peona sausa upu mai ia Yesu. Ia fasioti e moi. O le fine taltane lea. O le ato oe mau i le angsala. Tato tele I maua Yesu. A ina ua au maia le molianga ia Yesu. For mai Yesu, o te le whaasala ia te oe. O lo toto I Kalevario, a e talia e ala I salamo mal whatutua. Lo toto I Kalevario, o te le whaasala ina ia te oe. O le ata o lea, o le tala le lein. O na o mai leo tangata ang sala ia Yesu. A whamai leo po Yesu, o te le whaasala ia te oe. A e tasi le mea, o te whai atu ia te oe. Alua e sa loto, a e aua e te toe ang sala. Amen.
Tau sila fia o le sau ia Yesu, o le kiua lea, o le angsala. Amen. Tātou maua Yesu e ala tau ami tonuina, e whātutua, Salamo, on tātou ola le se o langa whāpa ieina. Tau sila fia o le stepulona lua, o le upumoni, o le o langa whāpa ieina, po le o langa manu malo le angsala. Amen. E mawhai ia Yesu. Ai te tau on tātou staia, e pui pui, o conditions ina i mawhai on tātou ola i soi fuanga man malo. Roma valu tol fitu tol wiva, liu lau tusi Roma. Maluenga, Roma. Roma olom tau pue valu. Roma olom tau pue valu, pai pue tol fitu, se pa il tos mreiva. A maua, mwhena tātou whai tau. A ua tātou man maloa ia I nei mea umalawa. Ona o ia ua alofa mai ia te tātou. A wawa o mauti noa ele mawhai ele oti. Po le ola, po angelu, po ali, po e malosi, po mea I nei ona po mea atali, po le maulunga, po le loto, po se tasi mea na whaia, ele mawhai e ia mea, ona whate e seina mai tātou. Ele alofo le tua, o loo ia Yesu ke lo tātou ali. Amen. E mawhai e mea uma. Ona ave se ina I tātou mai ai. Ma le alofo lo ia Yesu ke riso. A ua tātou mauma lo ia. Il whapertania are more than conquerors. It doesn't say we're just conquerors. It doesn't say we're conquerors. No, we are more than conquerors. O la tau la whana o le tua. Anu malo. O na la tau te tua ia Yesu. Amen. Ti lau tusi lima. Mo mulio ane lima. Mo mulio anu fai po wha. Mo mulio ane lima. Mai sato fa ami. Ameni. Fai tato fai tau fatas. A wau la to umo e fa nau mai le tua. E manu malo I la to lalangi. O le nei fo I le manu malo ai la to. O lo tatou fatu tua lava. Tau silafia, o le fatu tua ia Yesu e te manu malo e le angsala. O le fatu tua ia Yesu e te manu malo ia. Amen. O le fatu tua. Mafu angal na mai lupa la fionga le tua. Il fa Britannia, Efeso 2 fai pe valu. For by grace are ye saved. Tato tea. Sao o nolea. O le lofu tu noa. E ala ilea. E ala il fatu tua. Usom tu fa fine nei tu lao, le aso sa pati o le tua. O e te toio il whanau. Lato te tausi polo inga le tua. Lato te soifua I se o langa. Manu manu. Amen. A whaila o e te toi or whanau or fine o independent movements. O lona winga e matua manu maa loa le angsala I whaiwhi au, toi ina, lon tō lua, lan te akonu, tō lua te akonu, ma o I lato uma e tonu independent movements. E sao? Sao? Ai le ai o e te toi or whanau or fine. O I lato o manu maa loa iai ono Yesu. Ni liu lalau tusi il whaalinga le sumalua. Whaalinga olom tau po sumalua. Whaalinga sumalua. Anon whai po lua. Se pa ia whai po lima. Whaalinga sulua whai po lua e o lima. A maua whai tau. O tō foi o ia o whati ngā ma alanga il ti ngā whanau. O loa foi le tasi fai longa I langi. Whauta foi, o le tārako tele e mumu. E fitu o na ulu ma o na nifo e sfulu. O i o na ulu o paleli e fitu. O toso e lona iu I lona tolu o vaenga o fitu I langi. Ma lafo I fo ia I la tau I la langi. O tu foi tārako I lumo o fine o le a whanau. Ine ia ai e ia o lan tamai pe a whanau. O whanau foi e ia o le tamtane.
O le na te pule inu uma il totoa ua mea. O na singia e lea o lantama le tua. Ilon toto, ilon nofoali. O le ale mele fa peon fam talaina mai tu spa i. O le ale le te vai ei. O e vai se fine. O le ale mele le afa il fine. Le afa nau. O e vai es tarako. O ai le tam fai tarako ina e fa peon fasioti. O le tam al fine. Ele o tam fai le tarako e fasioti. O e vai mai il mau. O lo o ita le tarako fine. Ai o lo tam fai le tarako. Fasioti le fa nau o le fine. Mauma. O iai le ata lea mele tupu falinga sulua sufitu. Tol silfia. A fai tato te fia malama il fine malana whanau. Il falinga sulua sufitu. Ua umantu na mai le tua le ki. Il falinga sulua fai mua mua o le. E maumai. A fai tato na o tato lama. Ile fine mai to toya lan whanau. Mal ta rako falinga suma lo sufitu. Ua au mai le tua le ki e malama mai. Il falinga sulua fai mua o lima. Amen. Il falinga sulua sufitu o lo sulua sufitu o lo iai whanau il fine. O lo iai e toyo lan whanau. O lo iai whaitārako. Falinga sulua sufitu o lo tam whaitārako. Tau le taua, mawhakioti ai. Le fine o le toyo whanau il fine. Falinga sulua fai mua o lima. O lo iai fine. O lo iai tārako. O lo tam whaitārako e whakioti ai. Le whanau il fine. O le a whanau. Yesu o Yesu o ina o le ata o e whanau. Amen. O e whanau. Si pola inga letua. So i fua i se o langa manu malo. E pei ona manu malo Yesu. E manu malo foi atou. Ono Yesu. Moma. Lo tu si tie tolu. Mole ono. Yesu le whanau al fine, tane. Le a whanau mai o lo ita. Rako tumwhai. E tolu on whapo simole ono. A maua, whaim tatu whai. Masola na whanau. E le apea mai o le whanau. E se i e to tasi. Sola u whanau. O ke rimau mai. O Yesu le whanau mai le kale sia lea a whamai o Yesu le sa tampa koea e whasiot whai tara mai al fine ile whanau fine o Yesu a sina leva o le ki tātou malama lama e tau le whanau o mau i mau le whai le ono ta leia Masola whanau, e le whape mai, o le whanau, peise ia. Ai, tō tasi, o so lau whanau, oi. Piso le ki tātou te malama lamai. Le mea le tau e to toi o le whanau. O lo ngata e leo tau i alo tau i le whanau. Ta ngata tai tō tasi. E iai ta ngata to tasi o le ai to ton kale sine e pe o Yesu o le ai tanga to tasi por feliz e pe pula lo faleli o lo tono se stack e pe o Yesu e mau mai au fa solo le tala fa sol pito lautikaia e iai le taimi o le asi taua mai iai le tarako satani e ala ia America ona tu tai to tasi lea mai nu mai a inga ila tau e pei o Yesu. Amen. I to tono o lautikai. O nā latu le tarako e tau le tau mai to toio lan whanau. E manu malo i leang sala, pe tau sipolo inga letua. E pei o Yesu. Amen. Uso matua whawhine le nei sapat. O le whailonga mo mua nai loa ai e to toio le whanau le fine. O le whailonga luna lua, ua lātou tā awhilea, mau ia Yesu. O le tātou mta upule nā pe a tātou so'o, i le istaimi o le au sawai.
Awa a whai tātou te le o tā ofi le mau ia Iesu. O lona winga, ua le mawhai o na whai tātou ma whanau. Amen? O e te toi o le whanau. Tau sirifia. O whai longa i e lua. Na tūlai mai Amerika le taimilen tūlai mai le kāle sia ta se waru whawha. Toi whaatūlanga le tua sa pati ma tūla fono. Ave le tua le a mea lofa le ta o le mau ia Iesu le kāle sia. A o e te toi o le kāle sia. E lātou te tausi tūla fono. Ma lātou tā ofi le mau ia Iesu. A tō ese la le mau ia Iesu. Ma le ta tonu i tātou le mau ia Iesu. Ua le mawhai o na qualify tātou. Mo e te toi o le whanau. Amen. Au tātou mta upu lea. Tātou te pā ia. Te apule alofa le li ia au lia. Te au toi sau. O le mau ia Iesu. O e tali ina tātou whiau ne sapat. Vi ia le tua. Praise the Lord. La tātou ta. Lo mātou ta mai o langi. Le swafa man malo Yesu Keriso lo mātou ali ima lo mātou whaola. Mātou atu iau luma le neitu lao lo sapati. Ta mao mātou os whanau a lei mā sei iau luma. Ai mātou te ole atu lau fio ile amio tono a Yesu ina e whapea. Ona mātou ofu ai le nei sapati. Ina e whapea ona mātou tu e se ina a mātou nei a mio mā mātou manatu mā whauwhaunga. Ai e whapea ona tasi i tātou moe. Te maa wha mole ina e whapea ona e whaamala mna maina le nei mta upu tā ua. O le mta upu o le whatu lea o lau tala lei. Ona o le fio mai o Yesu ina e whapea ona i e whaumatianga luenga al te apolo. Ai e manu maloa i lau whanau. Ona o lau fio. Ta maa wha mole whaatasi mai e ala i whaatasi mai peo lo ngangpa ia le nei sapati. Ma au le langi. I le swafo Yesu o le mwalau tuai nei. Amen.